mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, i teie avatea, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau o tō ʻoutou tāvini i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie mahana, tā tātou e hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou Fatu, ʻoia te tumu tātou e fārerei ai i teie mahana, nō te tuatāpaparaʻa i te tahi parau tautururaʻa ia tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau vāhi atoʻa tē reira ʻoutou i te faʻaroʻo noa, tāmau noa raʻa mai tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā ʻoutou tē mātaʻitaʻi tāmau noa mai ra tā tātou faʻanahoraʻa, tē ʻoaʻoa nei ā mātou, Mauna e tae noa atu i teie taeaʻe, tō tātou tē haʻapaʻo ra i te pitopito e Voiso nei, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana, tē tiʻaturi nei tātou ē, nā te parau a te Atua e tauturu faʻaitoito ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa i roto iāna. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana, hōʻē faʻanahoraʻa faʻaharuharuhia teie, nō reira eʻita tātou e nehenehe e faʻatae mai i tā ʻoutou mau niuniu, terā rā, i roto i teie hepetoma i muri nei, e riro tā tātou faʻanahoraʻa i te rave faʻahouhia mai te mātauhia e tātou. Nō reira, tā tātou ia faʻanahoraʻa nō teie nei mahana, e tē tiʻaturi nei tātou ē, nā te Atua e tauturu haʻamaitaʻi ia tātou i roto i te māramaramaraʻa tātou i tāna ra parau. Nō reira, eʻita tātou e haʻamarirau, haere tātou i roto i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie nei mahana, nā mua roa rā tātou e haere i roto i tāna parau, faʻahaʻehaʻa tātou i tō tātou ʻāʻau i mua i te aro o tō tātou Atua, nā roto i te tahi reo pure, e tē tāparu nei au ia tātou ē, ʻia pure tātou i te Atua. Pure tātou. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Te tumu o te mau mea atoʻa, te tumu atoʻa o tō mātou oraraʻa. Māuruuru nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou e te Atua ʻia tauaparau i tā ʻoe parau, ʻia taiʻo i tā ʻoe parau, ʻia māramarama i tā ʻoe parau e tō mātou Fatu. Nō reira, ʻua ʻite mātou e te Atua ē ʻua tāʻotiʻahia tō mātou māramarama, tō mātou ʻiteraʻa i tā ʻoe parau. Tē hinaʻaro nei rā mātou e te Atua ʻia faʻaʻīhia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e te aniraʻa ia ʻoe nā mua roa, ʻia tāmāhia mātou i tā mātou mau hara i roto i te toto moʻa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia e tō mātou ʻorometua e arataʻi ia mātou i roto i tā ʻoe parau mau, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi e tō parau nā te parau mau. Tē pūpū nei mātou ia mātou i teie hora i roto ia ʻoe, e nā ʻoe e arataʻi ia mātou i te roaraʻa o teie hora e faʻataʻahia nō tātou, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite ā tō ʻoe hinaʻaro. I roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, tāʻu e hinaʻaro ra i te ani ia tātou, ʻia rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, e mauhaʻa aʻe nā tātou nō te tuatāpaparaʻa ia i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, tā tātou taiʻoraʻa mātāmua, e hiʻo mai ia tātou i roto i te puta ʻApotarupo. ʻApotarupo i te puta hopeʻa roa o te Pīpīria. ʻApotarupo i te pene 1, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 1 e te ʻīrava 3. Nō reira, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, taiʻo anaʻe tātou i teie parau. Tē nā ʻō ra tā tātou e upoʻo parau nō teie pene 1 o te ʻApotarupo, tē pāpaʻi nei Ioane i te parau i nā ʻĒtārētia hitu i ʻĀtia ra, ʻoia nā rāmepa e hitu ra. ʻĪrava mātāmua, te ʻApotarupo a Ietu Metia ra tā te Atua i tuʻu mai iāna ra. ʻIa faʻaʻite ʻoia i tāna ra mau tāvini i te mau mea e fātata i te tupu ra. E ʻua tono mai ra ʻoia i tāna merahi, e ʻua faʻaʻite mai ra i tō teie nei tāvini ra, ia Ioane. E haere mai tātou i roto i te ʻīrava 3, e ao tōna tō te taiʻo, e tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau. Teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i te pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. ʻAia tātou i ʻō nei, tāmata tātou i te māramarama i tā tātou parau. Tā tātou tumu parau nō teie nei mahana, ʻōmuaraʻa ia i te parau nō nā rata e faʻataehia i nā ʻĒtārētia e hitu. Māramarama maitaʻi tā tātou ʻīrava mātāmua, te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻApotarupo nā Ietu Metia. Parau nō te ʻApotarupo, e parau teie tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻatae. Faʻatae, nā mua roa i roto i tā tātou parau, nā ʻĒtārētia e hitu. E ʻua hōroʻa ʻoia i teie parau, i roto i tōna tāvini, ia Ioane. Mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama ē, tē haʻapāpū mai ra tā tātou parau ē, e parau teie o tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻatae mai i nā ʻĒtārētia i terā tau i Ātia Maina, e tātou i teie mahana, e aha rā te parau tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻatae ia tātou, tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava mātāmua roa i tēnā ʻōraʻa ē, te mau mea e fātata i te tupu ra. Tōna auraʻa, tē faʻaʻite mai ra te Atua ia tātou i te mau ʻohipa e tupu i roto i te mau anotau, e tae mai tātou i teie nei mahana. Nō te reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua riro te parau o teie nei ao, e mea faʻahiahia nō tātou i te māramaramaraʻa i te mau ʻohipa e tupu i roto i terā uʻi, terā uʻi, e i terā uʻi. Teie mahana, 2000, e parau paʻi tātou, 2021, tātou i teie nei mahana. Nō reira, e aha rā te parau tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaʻite ia tātou. Mea māramarama maitaʻi ia tā tātou parau i teie mahana. Nō reira, e tē parau ra te ʻīrava 3 ē, e ao tōna tō te taiʻo e tō te faʻaroʻo i teie nei parau tohu. Nō reira, mea faufaʻa roa nō tātou i teie mahana, ʻia māramarama i teie parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, e tē parau ra te ʻīrava ē, e ao tō te reira taʻata, ʻo tē taiʻo, e ʻo tē māramarama i teie mau parau. Tā tātou ia e te riro i te tuatāpapa mai, e aha rā te parau tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie nei mahana. Nō reira, hōroʻahia teie parau, tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, ia Ioane. Ioane, tē pāpaʻi i teie mau parau. E ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 4, ʻApotarupo, i te pene 1, ʻīrava 4, tā tātou ia ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra ē, ʻo Ioane, i te mau ʻĒtārētia atoʻa e hitu i Ātia na. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te ʻōmuaraʻa o teie parau, tē faʻaʻite mai ra te Atua ia tātou ē, ʻua hōroʻahia teie ʻōrama, teie mau parau, ia Ioane, faʻatae i te mau ʻĒtārētia e hitu nō Ātia Maina. E tē nā ʻō ra ē, e ia ʻoutou te aroha mau e te hau nō ʻō mai iāna ra, nō te vai nei, e nō te vai na, e nō te vai e a muri noa atu. E nō ʻō mai i te mau vārua atoʻa e hitu i mua i tōna ra terōno. ʻĪrava 5, tē nā ʻō ra ē, e nō ʻō mai hoʻi ia Ietu Metia i te parau mau, e te matahiapo mai te pohe mai ra, e te ariʻi o te mau ariʻi, te ao nei, e iāna, e tei aroha mai ia tātou nei, e ʻua tāmā ia tātou i tā tātou hara, i tōna iho ra toto. Tāmata ia tātou i teie hora, mau taeaʻe, mau tuahine, i te māramarama i teie parau. ʻIte tātou i ʻō nei e parau teie tei hōroʻahia ia Ioane. ʻIte mai tātou ē Ioane ʻo tei hōpoi-tītī-hia i niʻa iho i teie motu nō Patamo, e ʻua hōroʻahia ia Ioane i te hōpoiʻa nō te pāpaʻiraʻa ia i teie mau rata, teie mau parau. Faʻatae ia vai, e māramarama ra tā tātou ʻīrava ē, faʻatae ia i nā ʻĒtārētia e hitu. E parau ia tātou ē, ʻo Ioane ia te ʻorometua tā te Atua i māʻiti, nō te faʻataeraʻa ia i teie mau parau i te aroha, i te hāmani maitaʻi, i tōna here i tō teie nei ao, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i teie mahana ē, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua here mau ā te Atua ia tātou. Māramarama maitaʻi tā tātou parau, e nō tōna aroha, tē parau ra te ʻīrava 5 ē, e nō ʻō mai hoʻi ia Ietu Metia, tē ʻite i te parau mau ra, te matahiapo o tei pohe mai ra. E aha te auraʻa o terā parau ē, te matahiapo o tei pohe mai ra? E au ia tātou ʻia māramarama, te mau taeaʻe, mau tuahine, te pohe tei pohehia e Ietu, e ʻere ia terā pohe i pohehia e Mōte ānei, ʻaore rā te tahi mau ʻaito o te faʻaroʻo. Teie pohe i pohehia e Ietu, terā ia pohe o tā Pauro e faʻahiti i roto i te Roma, i te pene 6, ʻīrava 23. Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe mure ʻore. E te reira te pohe i pohehia e Ietu, e nā Ietu anaʻe i pohe i te reira pohe, nō te mea eʻita te taʻata e nehenehe e faʻaora i te tahi taʻata, e au rā te mana Atua ʻo tē rave roa mai te huru o te taʻata, e ʻua fānau-roa-hia mai, e ʻua amo te hara a tō teie nei ao. I parau ai Ioane, i roto i te pene 3, ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā ia tātou i te ora mure ʻore. Tā te ʻīrava ia haʻapāpū ra ia tātou i teie avatea ē, e ʻua pohe Ietu i te pohe mātāmua. Te reira pohe mātāmua, te parau ia nō te paira tā te hara i faʻatupu, e tā tātou e taiʻo maitaʻi ra, e te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E te reira te pohe ʻo tā Ietu i rave i niʻa iho iāna, te vāhi ʻoaʻoa ra, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita te reira pohe i tāpeʻa i tō tātou Fatu i hāte. Nō te mea i roto i te Torinetia 1 i te pene 15, ʻīrava 54, ʻua horoʻamihia te pohe i te rē i riro ia Ietu. Tōna auraʻa, ʻua ravehia te pohe mure ʻore i niʻa iho ia Ietu. E parau paʻi ia tātou ē, e ʻere nā te mau paira o te mau haʻamāuiuiraʻa tei haʻamāuiuihia i niʻa iho ia Ietu, i pohe ai Ietu. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia māramarama ē, nā te teimaharaʻa o te hara tā te taʻata i faʻatupu, i pohe ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Te vāhi ʻoaʻoa ia nō tātou. E nō te mea hoʻi ē, ʻaita te pohe i tāpeʻa ia Ietu i roto i hāte, e te toru o te mahana, e parau paʻi ia tātou i te dimanche, te Tominika, te mahana mātāmua o te hepetoma, tē haʻapāpū ra te parau a te Atua ē, ʻua tiʻa mai Ietu mai roto mai te reira pohe. ʻOia atoʻa ia te taʻata mātāmua ʻo tē tiʻa mai i roto i te parau nō te ora mure ʻore. E ʻere ānei te mea faʻahiahia nō tātou, mea ʻoaʻoa nō tātou i teie mahana? Terā Ietu tē hinaʻaro e faʻaʻite i tō teie nei ao i tōna aroha, e ʻua māʻiti te ʻorometua ia Ioane ʻo tei hōpoitītīhia i Patamo, e au ia tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te tumu i hōpoitītīhia ai ʻo Ioane i Patamo? Nō te mea hoʻi ē, nō Ietu, nō te mea hoʻi ē ʻua faʻaʻite ʻo Ioane i te parau nō Ietu tei ʻore e māuruuruhia i te mau taʻata atoʻa i te reira tau. E ʻia ʻite mai tātou i roto i te tau o Ioane, i pāpaʻi ai Ioane i te ʻApotarupo, faʻaterehia te reira pātireia i te reira tau i te ʻemepera Nero, tē haʻamāuiuihia ra te mau Teretitiano i te reira tau, e ʻo Ioane atoʻa i roto i te reira haʻapuʻeraʻa taʻata, ʻorometua i te reira taime, tei hōpoitītīhia i Patamo, e parau paʻi ia tātou tei hōpoihia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, nō reira e mea peʻapeʻa i roto i te tau nō Ioane. Nō reira Ietu e parau ē, e ririhia ʻoutou nō tōʻu nei ra iʻoa. E nō te mea hoʻi ē ʻo Ioane, ʻaita Ioane i māmū noa i roto i te aroha maitaʻi faito ʻore o tō tātou Atua, e tē hinaʻaro nei Ioane e faʻaʻite i te reira mau parau i te mau Teretitiano atoʻa nō tā ʻĒtārētia e hitu i Atia Maina, e nō te reira tumu i tāpeʻahia e Ioane, i hōpoihia e Ioane i Patamo, e ʻite tātou ē Patamo, hōʻē teie motu, ʻo tei faʻarirohia e fare ʻāuri, e reira te mau feiā ʻiʻino e hōpoihia ai, e i roto i te tau o te ʻemepera Nero. Nō reira, e reira ia tātou e māramarama ē, te tumu o Ioane i hōpoihia ai, nō teie ia ʻevaneria, e ʻere nō te mea hoʻi e ʻohipa ʻino tā teie taʻata i rave, ʻaore rā e ʻohipa ʻino te oraraʻa o teie taʻata. E ʻohipa maitaʻi tāna i rave, faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, nō te māuruuru ʻore ra o te mau feiā e faʻatere nei i te reira tau, hōpoitītīhia ai te mau Teretitiano i Patamo. E i Patamo, rave ʻōramahia ai ʻo Ioane, faʻaʻite ai te Atua ia Ioane i te parau nō teie nei ao. E tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava i teie mahana ē, e mea maitaʻi tō tātou Atua tei ʻore e vaiiho noa ia tātou i roto i te ʻoreraʻa o te mau ʻohipa e tupu i roto i tō tātou anotau hopeʻa. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia tāmau ā tātou i te taiʻo i te parau a tō tātou Atua, tē parau ra tātou ē, ʻoia te matahiapo mai te pohe mai ra, e te ariʻi o te mau ariʻi o te ao nei, tē taʻa ra ia tātou ē, te ariʻi o te mau ariʻi. E, parau mau, tō tātou Fatu ʻoʻona te ariʻi o te mau ariʻi, e aha teie mau ariʻi o tā tātou i ʻite nei i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻaore rā i roto i te ʻāʻamu o teie mahana. E teie ariʻi e parauhia ra ē, nō te mea tē vai ra tōna pātireia, tē vai ra tāna faʻatereraʻa, tē vai ra tāna arataʻiraʻa, e tē vai ra tōna pātireia, terā ia pātireia mure ʻore. E aha terā pātireia ʻo tā Tātane i parau na ia Ietu, tūturi noa mai ʻoe i raro, hōroʻa atu vau i teie pātireia nō ʻoe. E ʻite tātou i te reira ʻīrava i roto i te Mataio i te pene 4. Nō reira, e ʻere te reira pātireia ʻo tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻaʻite ia tātou. Nō te mea ʻua tano Tātane i te parauraʻa nōna teie pātireia, e ʻere faʻahou ā nō te Atua. I te taime ʻa topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻua ʻino roa te parau o teie nei ao i teie mahana, tē ʻite ra tātou ē te fifi ʻuʻanaraʻa o te mau parau e orahia ra e tātou i teie mahana, te mau māuiuiraʻa atoʻa tē ʻitehia i roto i te parau o tō tātou ao. Teie mahana, tē faʻahitihia ra te parau nō teie maʻi Covid-19, variant, e tē taʻa ra ia tātou te pūairaʻa o teie maʻi, teie tirotiro tā tātou teie nei ao e faʻaruru nei. E te reira mau parau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua faʻaʻitehia, e tupu te mau maʻi i te rahiraʻa. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama ai, teie pātireia, e ʻere nō Ietu, e ʻere nō te Atua, ʻua riro rā teie pātireia nō Tātane. E te parau ra o te Tātane ia Ietu, e tūturi noa mai, hōroʻa atu vau i te hinuhinu o teie pātireia nō ʻoe. ʻAita rā Ietu i tūturi, nō te mea, e ʻere teie pātireia nō tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira Ietu e parau ai, nō te faʻaitoitoraʻa i te mau pipi, i roto i te Ioane i te pene 14, e tātou i teie mahana. Ioane i te pene 14, ʻīrava 1, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi ia Ietu. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai ra te pātireia tā te Atua e hinaʻaro ra nō ʻoe i teie mahana. Nō ʻoe, nō tātou i teie mahana. E taua pātireia ra, e ʻere ia te parau o tō tātou nei ao. E ʻia hiʻo mai tātou i roto i te parau tohu nō Taniera i te pene 2, teie ia tiʻi, teie ia ʻōrama tei ʻitehia e Nepukaneta, e ʻua ʻite mai tātou i te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻauro, ʻo Papuronia, Metai Peretia, haere mai ʻo Hereni, haere mai ʻo Roma, haere mai i roto i nā manimani ʻāvae o teie tiʻi, te parau teie o te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻo Europa, tātou i teie mahana, e i muri mai i te reira, ʻaita e pātireia faʻahou ā, tōna auraʻa, te parau ra ʻo Taniera ē, tē ʻite ra ʻōna i te tahi ʻōfaʻi ʻo tē maʻiri mai, ʻaita rā ʻōna i ʻite nō hea mai ra, haere mai ʻōna e vāvāhi i te parau o teie tiʻi, e te parau nō teie tiʻi, ʻāʻamu ia o teie nei ao. Tōna auraʻa, e hopeʻa o te parau o te oraraʻa o teie nei ao, e reira te Atua e haʻamau mai ai te tahi pātireia, nō ʻoe, nōʻu, nō tātou. ʻAita ānei ʻoe e hinaʻaro ra i terā pātireia? Iāʻu iho nei, ʻia faʻaroʻo vau i te mau parau ʻāpī, i te mau mahana atoʻa, e ʻere te parau ʻāpī ʻoaʻoa. Māuiui, te mau fifi atoʻa e fārereihia ra, e te mau ʻutuāfare atoʻa. Nō reira, tē parau ra Ietu i roto i te ʻApotarupo, i te pene 21, te vāhi tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. E te reira pātireia, taoʻa hōroʻa te reira, tā te Atua i hōroʻa mai, nō tō teie nei ao. E aha rā te mea tē au ia tātou ʻia fāriʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia tomo i te pātireia o te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou nei ia Fatu ʻo Ietu Metia. Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 12, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra ia taua pātireia ra, tei iāna ra ia taua ora ra. E te reira te rāveʻa pūai i parau ai ʻīrava 5 ē, ʻoia ʻo tei pohe i te pohe mātāmua, te matahiapo, mai te pohe mai ra, tōna auraʻa ʻua amo ʻoia te hara a tō teie nei ao. Terā te parau ʻāpī nō tāua i teie mahana. Terā te parau ʻoaʻoa nō tātou i teie mahana. Terā e rata tā te Atua e hinaʻaro ra i te faʻatae ia tātou i teie mahana. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e ariʻi ʻoia nō te mau ariʻi o teie nei ao. E te parau ra, e iāna te aroha mau ia tātou nei. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te aroha, te huru te reira o te Atua. E aroha te Atua, e here te Atua, e maitaʻi te Atua, te reira tō tātou Metua tē au ia tātou ʻia fāriʻi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E te parau ra ē, ʻua tāmā i tā tātou mau hara i tōna iho ra toto. ʻOia ia, mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia toto tei maniʻi i niʻa iho i te tatauro, terā ia toto tā Ietu i parau ra, ʻo tē inu noa atu i teie toto, e ora ia. Te faufaʻa ʻāpī o tā te Atua i fafau mai nō tātou i teie nei mahana. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi manaʻo nō tātou i roto i teie ʻīrava 5 e te ʻīrava 4. Haere ā tātou i mua i roto i tā tātou parau, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 9 e te ʻīrava 11. Roto noa hoʻi ā ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 11. Taiʻo anaʻe tātou, ʻo vau nei ʻo Ioane, ʻo tō ʻoutou taeaʻe, e te au hoʻi i te ʻati i te pātireia i te faʻaoromaʻi o Ietu Metia ra. I te fenua vau i parauhia ē, ʻo Patamo, nō te parau a te Atua, e nō tōʻu ra faʻaʻiteraʻa ia Ietu Metia. Terā, Tē haʻapāpū ra mai tā tātou i parau na, te tumu o Ioane i hōpoi tītīhia i Patamo, nō te ʻevaneria ïa, nō te ʻevaneria o tā Ioane i faʻaʻite, tei ʻore e auhia i te mau taʻata i terā tau, e tē parau ra vau ē, faʻaterehia te reira oraraʻa i te reira tau, i te ʻemepera Nero. E parau paʻi tātou, ʻaita tātou e tuatāpapa te huru o te taʻata Nero, ʻemepera. Nehenehe rā vau e parau ia tātou ē, terā te ʻemepera ʻino roa aʻe i roto i te parau o te oraraʻa o te taʻata o te Teretitiano i terā tau. ʻIte tātou i roto i te arena, e te vāhi i te reira e riro e ʻaro ai te taʻata, faʻaʻarohia, e faʻataputohia, ʻia nehenehe te taʻata ʻia pohe, e taʻa ra ia tātou ē, e te mau Teretitiano i te reira tau, e tuʻuhia rātou i roto i teie arena, e oti e faʻaruʻehia te mau riona taehae, e te reira tā rātou māʻa, teie ïa mau Teretitiano, e tē taʻa ra ia tātou, te māuiui, māuiuihia te mau Teretitiano i terā tau, tātou i teie mahana, pātia noa, ʻua faʻariri tātou, ʻua riri tātou, i roto i te tau o Ioane mā, mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻaro nei rātou i te mau riona taehae, tei ʻore e faʻatāmaʻahia e hia hepetoma, e tuʻuhia rātou i roto i te arena, e haere rātou e ʻamu, te mau Teretitiano, tei ʻore e auhia, nō te mea tē faʻaʻite nei rātou i te parau a tō tātou Atua. ʻĪrava 10, i riro vau i te vārua i te mahana o te Fatu ra, e faʻaroʻo aʻera vau i te hōʻē reo rahi i muri aʻe iāʻu ra mai te ʻoto pū ra, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, ʻo vau te Arefa, e te Ometa, te mātāmehaʻi, e te faʻahopeʻa, e tā ʻoe e ʻite nei, e pāpaʻi ia i roto i te hōʻē puta, ʻa hāpono atu ai i nā ʻĒtārētia e hitu i ʻĀtia ra, i tei ʻEfetia ra, Temorina, Peretamo, e ʻo Tuatira, ʻo Tarati, ʻo Firaterefia, e ʻo Rautitea. E teie te mau iʻoa o nā ʻĒtārētia e hitu e vai ra i ʻĀtia i te reira tau. Teie mahana, mai te peu e hiʻo tātou i niʻa iho te parau paʻi tātou ē, te ʻapi fenua, e ʻite tātou ē, i niʻa iho i teie vāhi e parauhia e ʻĀtia, tē vai ra terā ʻoire e parauhia Turki. E te reira te mau ʻĒtārētia i te reira tau, i pāpaʻi e Ioane i teie mau parau, tā te Atua e māʻiti iāna e ʻorometua pāpaʻi i teie parau, faʻatae atu ia vai, teie mau ʻĒtārētia tā tātou e parau nei, ʻoia hoʻi ʻo ʻEfetia, muri mai ia ʻEfetia ʻo Temorina, muri mai ia Temorina ʻo Peretamo, muri mai ia Peretamo ʻo Tuatira, e muri mai ia Tuatira ʻo Tarati, e muri mai ia Tarati ʻo Firaterefia, e muri mai ia Firaterefia ʻo Rautitia. E riro mai tātou i te tuatāpapa i te reira mau ʻĒtārētia i roto i te mau mahana i muri nei. Terā rā, e ʻōmuaraʻa nō tātou i te tuatāpaparaʻa i te mau ʻĒtārētia nā roto i te faʻahiʻoraʻa ia tātou ē, mea nāfea teie mau rata i te pāpaʻiraʻahia i te tāvini o te Atua, nō te faʻataeraʻa ia i te mau ʻĒtārētia tā tātou e taiʻo iho nei. Nō reira, tē parau ra te ʻīrava 10 ē, riro vau i te vārua o te mahana o te Fatu ra. Mea faufaʻa atoʻa ia tātou ʻia māramarama, e aha paʻi te auraʻa o terā parau i te mahana o te Fatu ra. Te mahana o te Fatu ra, mea rahi tōna faʻahōhoʻaraʻa. Te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, te parau nō te mahana haʻamoriraʻa o te Fatu, e tē haʻapāpū mai ra ia tātou i te ʻīrava ē, te parau e parauhia ra te mahana o te Fatu, ʻoia hoʻi te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, te parau nō te fāraʻa mai o tō tātou Fatu, riro mai nei ʻo Ioane ei tāvini nō Ietu, ʻia nehenehe ʻoia ʻia pāpaʻi, ʻia pāpaʻi i teie mau parau, e tē parau ra ē, te ʻīrava ē, e faʻaroʻo aʻera vau i te hōʻē reo rahi i muri aʻe iāʻu mai te ʻoto pū ra. Teie nei, tē faʻaroʻo ra ʻo Ioane i muri iāna i te tahi reo. E ui paʻi tātou ē, nō vai paʻi teie reo tā Ioane i faʻaroʻo na? Nō vai paʻi terā reo tā Ioane e ʻite nei, e fāriʻi nei, e tē parau ra ē, ʻa pāpaʻi, pāpaʻi teie mau parau? Tōna auraʻa, ʻua hinaʻaro ia te Atua e faʻaʻite ia tātou i te tahi mau parau, tē au ia tātou ʻia ʻite, e tihia paʻi tātou i roto i teie mau ʻānaʻiraʻa ʻĒtārētia, e parau au, mau taeaʻe, mau tuahine, e riro tātou i te tuatāpapa hōhonu faʻahou ā te huru o teie mau ʻĒtārētia, e aha tā te Atua piʻiraʻa ia rātou, tei roto tātou i te parau nō Rautitia, ʻĒtārētia hopeʻa, e aha rā tōna huru, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa, e riro tātou i te tuatāpapa mai i te reira parau. Nō reira, nā mua tātou e haere i mua, faʻaroʻo mai tātou i te tahi reo hīmene nā tātou. Seigneur, tu m'invites auprès de ton cœur, toi créateur de mon image. Je désire vraiment te rendre gloire, gloire, bonheur dans ta sainte cité, dans ta splendeur tu m'attires. Devant toi je viens t'adorer, toute la terre attendra la venue d'une terre nouvelle. La peur et la mort disparaîtront. Les nations s'uniront dans l'amour pour ton retour. Nos voix s'élèveront, à toi la gloire et la puissance, à tout jamais. Voilà. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene tei faʻataʻahia mai nō tātou i teie hora. Nō reira, haere ā tātou i mua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 12, e te ʻīrava 13. ʻApotarupo, te pene 1, ʻīrava 12, e tae atu i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻua fāriu aʻera vau e hiʻo atura, e hiʻo i taua reo i parau mai iāʻu ra, e te taua fāriuraʻa nōʻu ra, ʻite atura vau i te hitu rāmepa ʻauro ra. ʻĪrava 13, e te hōʻē mai te tamaiti a te taʻata ra e te huru, i rotopū i taua nā rāmepa e hitu ra, te ʻahu ra i te ʻahu e raro roa i te ʻāvae, e ʻua tātuahia e te ʻōuma i te tātua ʻauro ra. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi mai tātou i roto i teie parau, tō Ioane ā faʻaroʻoraʻa i teie reo, faʻatae i nā ʻētāretia e hitu, e i muri mai i te reira, tē ʻite ra ʻo Ioane, te hōʻē mai te tamaiti a te taʻata, te huru ra. Teie nei e ui paʻi ia tātou ē, ʻo vai paʻi teie tamaiti a te taʻata nei? Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama, i roto i te mau ʻevaneria atoʻa, te tahi atoʻa ia mau ʻoa, tei hōroʻahia nō Ietu, te tamaiti a te Atua, te tamaiti a Tavita, te ariʻi o te mau ariʻi, ʻaore rā te tamaiti a te taʻata nei. Tōna auraʻa, ʻo Ietu ia teie ʻo tāna i ʻite, tōna fāriuraʻa i muri, muri mai tōna faʻaroʻoraʻa i teie reo, tē ʻite ra ʻōna, te hōʻē tamaiti, mai te huru, mai te tamaiti a te taʻata ra, te huru, tōna auraʻa, tei hea roa teie tamaiti, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tei rotopū i taua nā rāmepa e hitu ra. E ui paʻi ia tātou, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te rāmepa? Te rāmepa i roto i te parau tohu, faʻahōhoʻahia ʻoia i nā ʻētāretia. ʻĒtāretia e hitu. Nō reira, tei rōpū ʻo Ietu i nā ʻētāretia e hitu. Tōna auraʻa, e parau paʻi ʻo vau ē, tei roto te ʻētāretia e hitu i te ʻapu rima o Ietu. Tē parau mai ra ia tātou ē, ʻo Ietu, te fatu o teie mau ʻētāretia, e tei rōpū roa teie tamaiti a te taʻata nei i teie nau rāmepa. E tē parau ra vau ē, te rāmepa, faʻahōhoʻahia ia te parau o te ʻētāretia, e tē parau ra ē, nā rāmepa e hitu, e te ʻahu ra Ietu i te aha, ʻahu, e raro aʻe i tāna ʻāvae, e ʻua tātuahia i tōna ʻōuma i te tātua ʻauro. E parau ia tātou ē, teie tamaiti a te taʻata nei, tei rōpū i nā ʻētāretia e hitu, faʻahōhoʻahia te reira parau i te parau o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, ʻo Ietu, teie ʻo tā Ioane i faʻaroʻo i te tauʻaparauraʻa ia iāna. E tē haʻapāpū ra tātou i roto i te ʻīrava 4 ē, ʻo Ietu, te matahiapo o te mau feiā ʻo tei pohe. Tōna auraʻa tē haʻapāpū mai ra ia tātou ē, ʻaita Ietu i pohe. ʻUa tiʻa faʻahou mai Ietu. E tei hea Ietu i teie mahana, tē parau ra te mau pāpaʻiraʻa moʻa ē, tei te vāhi moʻa roa ia o te tetene. E i roto i te reira taime, ʻite noa ai Ioane ia Ietu rōpū i teie nau rāmepa, faʻaroʻo noa ai teie nei reo, tei roto Ioane i te aha, te ʻoaʻoa, te māuruuru, e tē hinaʻaro nei Ioane e faʻaʻite ia tātou, te maitaʻi rahi o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, haʻapāpūraʻa ia ia tātou ē, teie taʻata e parauhia ra i ʻō nei, teie tamaiti a te taʻata e parauhia ra i ʻō nei, ʻaita atu ia e taʻata e nehenehe tā tātou e parau. E ʻia haʻapāpū mai tātou i roto i te ʻīrava 15, ʻīrava 16, haʻapāpū mai ra te ʻīrava i terā manaʻo ē, ʻo Ietu, teie e parauhia nei i ʻō nei. E ʻia haere ā tātou i mua, i roto i te ʻApotarupo i te pene 1, ʻīrava 17, i tae atu i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ē, e tōʻu hiʻoraʻa atu iāna ra, hiʻa ihora vau i raro i tāna pae ʻāvae, mai te taʻata pohe roa ra. ʻUa tuʻu mai ra i tāna rima ʻatau i niʻa iho iāʻu, e ʻua nā ʻō mai ra iāʻu, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau te mātāmehaʻa e te faʻahopeʻa. ʻO vau te ora nei, pohe noa ai ʻoia au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. ʻĀmene, tei iāʻu te tāviri o te pohe e tō Hāte ra. Māuruuru i teie ʻīrava. Tē taʻa ra ia tātou ē tō Ioane faʻaroʻoraʻa i teie reo, tōna fāriuraʻa i muri, tōna ʻiteraʻa i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e aha te ʻohipa tei tupu i niʻa iho ia Ioane, Topaturi ihora Ioane i raro, i mua i te moʻaraʻa, i mua i te mana hope o teie tamaiti, e te nāʻōraʻa ē, taʻata hara vau. E te vāhi ʻoaʻoa, tē parau mai ra, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua tuʻu mai ra Ioane, ʻo Ietu, i tāna rima ʻatau. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te rima ʻatau, te rima pūai te reira o tō tātou Fatu Ietu Metia. E ʻia taiʻo tātou i roto i te tahi ʻīrava, ā? I roto i te tahi ʻīrava, i roto i te Itaia, te pene 41, mai te pene e nehenehe tātou e taiʻo mai i te ʻīrava. Itaia, te pene 41, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē mau nei Ietu i tāna ʻĒtārētia i roto i tōna rima ʻatau. E ʻua tāpeʻahia ʻo Ioane i te rima ʻatau o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĪrava 10, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻeiaha e mataʻu, tē piʻi atoʻa hoʻi vau iā ʻoe. ʻEiaha e taiā, ʻo vau hoʻi tō Atua, e faʻaʻetaʻeta vau iā ʻoe, e tauturu vau iā ʻoe, ʻoia ia, e mau vau iā ʻoe i tōʻu rima ʻatau parautiʻa ra. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua tāpeʻahia Ioane e Ietu, e ʻere te tahi mau rima haʻapaʻoraʻa ʻore, te rima mana, te rima ʻatau, te rima pūai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tā Ioane i fāriʻi iho iāna, mai te mea ra hoʻi ē, teie Ietu e parau nei iā Ioane, Ioane, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa, Ioane, ʻeiaha ʻoe e riʻariʻa, teie au i mua iā ʻoe, teie au i piʻi iho iā ʻoe, faʻaitoito Ioane, nāʻu e tauturu iā ʻoe. E te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i teie avatea ē, ʻua tāpeʻahia ʻo Ioane i te rima ʻatau o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, ʻeiaha e mataʻu, ʻo vau te mātāmehaʻi e te faʻahopeʻa, ʻo te tahi atoʻa ia parau, te tahi atoʻa ia ʻoa, e vai nei i niʻa iho iā Ietu, ʻoia hoʻi te Arefa e te Ometa, te mātāmehaʻi e te faʻahopeʻa, te ʻōmuaraʻa e te hopeʻaraʻa. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tōna auraʻa, ʻo Ietu te mātāmehaʻi, ʻo Ietu te faʻahopeʻa, tōna auraʻa pauroa te mau mea atoʻa, tei roto ia te rima, tei roto ia tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻAita tō tātou parau i rāpae aʻe i te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine, e haʻapiʻihia ra te mau haʻapiʻiraʻa i te nāʻōraʻa ē, nō roto mai tātou i te tahi big bang, te tahi pāʻinaraʻa. Terā te mau haʻapiʻiraʻa, terā e haʻapiʻihia ra i te mau taʻata tei ʻore e tiʻaturi i te Atua. Haʻapāpū mai ra rā te parau a te Atua ia tātou ē, mea poietehia tātou i te Atua. ʻUa poiete te Atua ia tātou ʻia au i tōna huru, ʻia au i tōna hōhoʻa. E ʻere tātou nō roto mai i te ʻori taʻata mai te haʻapiʻi-noa-hia ra. Te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, ʻōna te mātāmehaʻi, nā mua tātou i fā mai ai i roto i te parau o teie nei ao, nā mua te parau o teie nei ao i ʻitehia ai, i vai na te Atua. E teie mahana, tē vai noa mai ra te Atua. E te Atua te mātāmehaʻi, ʻoia te faʻahopeʻa, e parau ia vau ē, pauroa tō tātou oraraʻa, pauroa te mau mea i ʻitehia ra i roto i teie nei ao, tei roto anaʻe ia i terā Atua, tei roto anaʻe ia terā Ietu, tē mau i te parapeio nō tātou i teie mahana, e te mau taeaʻe, mau tuahine. Te mea ia e ʻoaʻoahia ra e tātou i teie mahana, te mea ia tā tātou e hinaʻaro e haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea ʻo tē mau iāna i roto, i mau ia tātou i roto i tōna rima ʻatau. Te mātāmehaʻi, e parau paʻi ia tātou ē, ʻoia te pohe, i te pohe e au ia tātou ʻia pohe, te pohe mure ʻore. ʻUa rave rā Ietu i te reira pohe i niʻa iho iāna. E ʻoia atoʻa te mātāmehaʻi o te mau feiā ʻo tē tiʻa mai, mai roto mai i te pohe, te pohe mure ʻore, mau taeaʻe, mau tuahine, tōna auraʻa, ʻaita te pohe i tāpeʻa i tō tātou Fatu, ʻaita e mana faʻahou i roto i te pohe. E ʻia taiʻo tātou te tahi ʻīrava i roto i te Korinetia 1, i te pene 15, mau taeaʻe, mau tuahine, nehenehe tātou e taiʻo mai te ʻīrava. ʻĪrava, Korinetia 1, i te pene 15, taiʻo mai tātou i te ʻīrava, ʻīrava 54, ā? Taiʻo mai tātou, tē nā ʻō ra ē, ʻua riro anaʻe teie nei tino tāhuti noa ei tino tāhuti ʻore, e teie nei tino pohe noa ei tino pohe ʻore, ʻua tupu ia te parau i pāpaʻihia i reira. ʻUa horomiʻi-roa-hia te pohe i te rē i riro ra, e ʻīrava 55, teie te parau tā hinaʻaro ra nō tātou, tē nā ʻō ra ē, e te pohe ē, tei hea tō ʻoe tara, e hāte ē, tei hea tō ʻoe rē? Tē taʻa ra ia tātou ē, tē haʻapāpū mai ra tō tātou Fatu ia tātou ē, ʻaita e mana faʻahou tō te pohe i roto ia Ietu, ʻaita e mana faʻahou tō te hara i roto ia Ietu. mea ʻoaʻoa ia nō tātou i teie mahana, tōna auraʻa, ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Atua i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, ʻaita e mana faʻahou ā tō te pohe, ʻaita e mana faʻahou ā tō te hara i roto ia tātou. E tē faʻaitoito nei Pauro ia tātou i roto i terā manaʻo ē, ʻia pārahi tātou i roto i terā manaʻo, ʻia pārahi tātou i roto i terā tiʻaturiraʻa ē, ʻo Ietu teie e mau nei i roto i tōna rima ʻatau i te parau o teie nei ao. Tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa te parau nō ananahi, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa te parau nō tātou. Te mea noa rā tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, ʻia tuʻu tātou tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i terā Ietu tei here ia tātou, i roto i terā Ietu tei pohe nō tātou, i roto i terā Ietu tei tiʻa faʻahou mai nō tātou, e i roto i terā Ietu e hoʻi faʻahou mai nō tātou. Nō reira, faʻahoperaʻa i tō tātou manaʻo nō teie mahana, taiʻo ā tātou i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ē, ʻApotarupo i te pene 1 ʻīrava 18, ʻo vau teie e ora nei, pohe noa ai au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. ʻĀmene, tei iāʻu te tāviri o te pohe e tō hāte. Tē taʻa ra ia tātou, ʻo vau, tē parau ra Ietu, ʻo vau teie e ora nei. Tō tātou Atua, e ʻere tō tātou Atua i te Atua pohe, e Atua ora tō tātou. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi faʻahou ai i te Atua, nō te mea hoʻi ē, te taime ʻa tupu ai, te taime i teie nei ʻa topa i roto i te hara, tē vai ra terā ārea faʻataʻa ia tātou e te Atua, e terā ārea, te parau ia nō te pohe. E ʻua haere mai Ietu e patu i te tahi ʻēʻa turu, ʻia nehenehe tātou e haere i roto i te Atua. E mea nāfea tō Ietu paturaʻa i teie ʻēʻa turu? Nā roto ia tōna tātauro, nā roto ia i tōna poheraʻa, nā roto ia i tōna tiʻafaʻahouraʻa. Nehenehe ai tātou e hoʻi faʻahou ai i te Atua ra, terā ia parau tā Pauro e parau ra, réconciliés en Dieu. Faʻahou-faʻahou-hia tātou i roto i te Atua, nā roto i te tātauro o tō tātou Fatu Ietu Metia, e ʻaita atu ra tātou e fānaʻo faʻahou ā te parau nō te pohe, nō te mea hoʻi ʻua hōroʻa mai te Atua ia tātou te fānaʻo nō te ora mure ʻore. E ʻere ānei te mea ʻoaʻoa, ʻia haere ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra ē, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. ʻĀmene. Hōʻē atoʻa ia te tahi ʻoa, ʻoa ʻo tei parauhia, ʻaore rā ʻo tei tuʻuhia i niʻa iho ia Ietu. ʻĀmene. Tōna auraʻa, ʻia parau-anaʻe-hia te parau terā taʻo ʻāmene, terā ia parau ē, e parau mau. Nō reira Ietu e parau ai, i roto i te Ioane, te pene 14, ʻīrava 6, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Nō reira, ʻoia te ʻāmene, nāna e arataʻi ia tātou i roto ia Ietu Metia, nō te mea ʻāmene, te auraʻa o terā parau ʻāmene, parau mau. Nō reira, nō te mea ʻo Ietu, e Atua parau mau tō tātou, e tei iāna ra te tāviri o te pohe, e tō hāte. Tē haʻapiʻi-noa-hia ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa, ʻua hōroʻa te Atua te tāviri o te pātireia i roto ia Petero. Mataio te pene 16, tā Ietu e parau ra e Petero, ʻo ʻoe Petero, i niʻa iho i teie papa, haʻamau ai e vau i tāʻu ʻĒtārētia. E taua papa ra ʻo Ietu, e tei ia Ietu ra te aha, te tāviri o te pohe, ʻaita atu ra e mana faʻahou ā tō te pohe i niʻa iho i te taʻata tā Ietu i faʻaora. E tē parau ra ē, ʻoia atoʻa e hāte, ʻaita e parau faʻahou ā tō hāte i niʻa iho ia tātou. Nō te mea ʻua upoʻotiʻa tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia te tahi parau ʻoaʻoa nō tātou, parau māuruuru nō tātou i teie mahana, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, i roto i te heheuraʻa i tāna parau. E tē tiʻaturi nei au ē, i teie hepetoma i muri nei, pūʻoi faʻahou mai e tātou i tā tātou parau, tā tātou i tuatāpapa mai i teie mahana. Nō reira, nōʻu nei rā, tae noa atu ia Mauna i teie hoʻati tō tātou e haʻapaʻo ra rāua i te pitopito, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou, ʻoutou tei hōroʻa mai i terā taime, ʻia nehenehe ʻoutou, ʻia nehenehe tātou, ʻia tuatāpapa i te parau a tō tātou Atua, ʻia taiʻo i te parau a tō tātou Atua, e ʻia māramarama tātou i te hinaʻaro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē hinaʻaro nei mātou e parau ia tātou ē, ʻia maitaʻi tātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e ʻia tiʻahia e te Atua, teie hepetoma i muri nei, fārerei faʻahou ai tātou. Nā mua tātou e pūʻohu ai tā tātou parau, tē hinaʻaro nei au e faʻaoti i te tahi pure haʻamāuruururaʻa i tō tātou Atua. Nō reira, pārahi mai tātou, pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra. ʻOaʻoa tō mātou ʻāʻau, māuruuru ia mātou iā ʻoe nō teie parau tāmahanahana, faʻaitoito nehenehe, tā ʻoe e vaiiho mai nō mātou i teie hora nei. Auē hoʻi te Atua tō mātou māuruuru iā ʻoe. Nō reira tē pure nei au nō mātou pāʻatoʻa, rātou e mātaʻitaʻi mai nei, rātou e faʻaroʻo mai nei, vau iho nei, Mātou i ʻō nei i roto i teie pū haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Pūpūraʻa ia mātou pāʻatoʻa i mua i te terōno o te aroha nō ʻoe. ʻIa nehenehe ʻoe te Atua, ʻia tauahi mai tō ʻoe rima ʻatau i niʻa iho ia mātou, e ʻia pāpetito ia mātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. Faʻaitoito ia mātou e te Atua i roto i te ʻimiraʻa, i roto i te haʻafātataraʻa, i roto i te oraraʻa, i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Terā mai te Atua tā mātou tāparuraʻa, tā mātou aniraʻa, nō te mea tē pūpū nei mātou i te reira i roto i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu Ietu tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.